tidak kuat menghadapi persaingan, kamu pindahlah, nggak geser dah. Di Jakarta kota besar, antara besar dan hancur. Hah? Kawin aja dulu, kawin. Gua jodohin. Ulang tahun Jakarta. Kita udah punya presiden, gubernur. Tapi kapan presiden kita orang Betawi? Kemarin ada tuh orang Betawi jadi ketua partai, kirain kali jadi presiden, jenebeng sama yang lain. Aduh. Betawi, Betawi. Betawi kotaku yang indah, 4.707 tahun usiamu sudah. Gedung-gedung tinggi menjulang megah, tapi mengapa lapangan kerja makin susah? Betawi Jakarta, kota metropolitan, berhiaskan kelap-kelip indahnya lampu di jalan. Meski wajahmu tanpa cantik dan menawan, tapi mengapa masih banyak saudara kita yang kelaparan? Jakarta, Ini, udah sini. Gua lagi baca puisi lu, ah ngerepotin lu. Jakarta, Jakarta, Jakarta kebanjiran. Air mengalir bercucuran, tapi kenapa di belakang saya masih segumpal kotoran? Saya bangun saya dari dulu tugasnya ngelap, ngelap. Sekali saya pengen main. Ya, tangan yang ondel-ondel. Lagu itu emang kalau kita ngarak ondel-ondel, Iya. emang lagu dulu gitu. Ya, terus yang salah. Yo kita kuburin ondel-ondel. Bang, saya mau tahu nih. Apa? Ini namanya apa, Bang, kalau yang ini? Itu gong, Ini. yang kecil ging. Kalau itu, Kalau itu bunyinya nong. Ya, kalau ini. Ini geng. Kening dong, kalau nong nih. Berarti kalau udah nong, geng, tinggal bunyi aja. Tapi kasihan, Bang, ya. Ini selalu dipukulin nih, Bang. Kenapa? Selalu mainannya benjol-benjol liatin. Kasihan dia nih. Harusnya nih. Alat musik itu memang tergantung fungsinya. Ah, iya. Ada yang harus dipukul, Ah. maka dia mengeluarkan bunyi. Ada yang harus ditabok, maka dia mengeluarkan bunyi. Yang dielus, ada. Yang dielus itu bukannya musik. Apa tuh? Hah? Apa itu? Anak kunyuk. Pasti mulai dikemari lagi kan? Nah, sekarang alat musik apa coba yang dielus? Ada, Bang. Kendang juga bisa, kendang nih dielus. Nguh, gitu ya. Kagak ada bunyinya. Ada, Bang. Emang ngerem angkot, nguh. Nggak bisa. Di Jakarta gimana nih, Bang nih? Ya enggak? Ya, Udah 477. Orang-orang Jakarta ini susah, udah pada hidupnya udah pada mewah-mewah. Mewah. Rumahnya udah masing-masing. Masing-masing, Iya nggak? iya. Cuman lu doang yang rumahnya masih di kolong. Itu mah takdir, Bang. Iya, makanya gue bilang itu rumah masing-masing. Ada Iya. yang di perumahan masing-masing di Hah? perumahan. Iya. Ada yang di perkampungan masing-masing di perkampungan. Hah? Ada yang di kolong jembatan masing-masing di kolong jembatan. Ratu rapi. Ayo, betul. Panas. Mau panas. Panas. Bang. Gue mau nanya nih sama lo. Lo nggak jual tanah yang sebelah utara situ lagi ya? Jual tanah? Iya. Enggak, itu kan tanah mencong, sayang. Karena orang narik meteran kagak ngepas, ya udah gue bilang bayarin aja sekalian dah, gitu. Daripada tanah mencong buat nguburin juga nggak enak begini. Tapi kan sayang, Bang, itu kan tanah buat tabungan kita ntar. Bud, Bud. Ya. Adek gue, Bud, lu mau, Bud? Saya mah sorry. Aduh. Weh, saya jodohin sama dia. Hah. Sorry, men. Kenapa? Marcel mah sama dia, Marcel. Nggak. Ya gue sih bilangin kalau emang lu ngaca jangan di minyak tanah. Itu gambar suka burak. Iya, iya. Lu bukannya Marcel. Apa, Bang? Yang dipasangin di jendela engsel. Maaf. Wis lah gua. Bang, saya keluar dulu deh, ya. Ya udah. Sini, sini, sini. Kalau ngomong sama abang tuh biar sopanan dikit dong. Jangan ngomong tak abang, abang marah-marah begitu. Kenapa sih? Ya habis kan ayah pengen kuliah. Kalau tanahnya dijual semua ntar ayah gimana kuliahnya? Nggak punya uang lagi kan sebabnya. Emang lo pikir kalau kuliah tinggi-tinggi lo bisa beli tanah? Kalau jelas kuliah itu lama-lama jual tanah itu pasti. Kalau yang namanya beli tanah itu jarang. Lu lihat dong sarjana di Jakarta banyak bener. Apa mampu beli tanah? Persaingan ini terlalu ketat di metropolitan. Kalau kamu memang tidak kuat menghadapi persaingan, kamu pindahlah nggak geser dah. Di Jakarta kota besar, antara besar dan hancur. Hah? Kawin aja dulu kawin. Gua jodohin sama pengusaha. Enggak. Wah temen gua kaya bener lu. Gila. Orang sekarang lagi musim cerai, ngapain ayah kawin? Di mana-mana yang namanya cerai itu karena kawin. Nggak mungkin orang nggak kawin nggak ngapa dibilang cerai. Lu mau masuk musim itu, mau nggak? Masuk musim cerai? Enggak. Ntar gua tumbukin gula, kita rujak. Bapak suruh itu bilangin dah jual rumah dah. Mana lagi? Yang ini aja jual nih, biarin aja lah. Nah, terus kita tinggal di mana? Ya ntar di kuburan kosong. Abang aja sana. Jarang loh kuburan ada orangnya nggak ada. Saya kan malu ntar sama pacar ayah masih tinggal di kuburan. Lu pacar lu anak mana sih? Ada deh, Nih, ganteng. tiru dong gue seusia ini gue nggak mau pacaran sebelum berhasil jadi orang. Gue nggak pernah pacaran-pacaran. Apa taunya ntar kalau udah kaya baru langsung nikah. Lu jangan kayak artis, pacaran diambil kamera, kawinan diambil kamera, sampai cerai diambil kamera juga. Lu kebangetan hobi, Roma demen banget sih ngejar-ngejar kamera. Babe, ayo pijetin. Kagak usah, Babe kagak pegel. Babe kalau mau pijit paling enak di sono deh, Be. Di depan jalan pakai tronton enak deh. Itu alat-alat musik udah lu bersihin belum? Udah, tadi si Budi tuh. Budi. Lu kagak ada perhatian sama sekali lu ya. Mas, aduh. Sekarang gua tanya lu. Iya, Pak. Alat musik apa yang digesek? Alat musik yang digesek itu ada alat musik biola. Bagus. Yang disentil? Yang disentil? Yang disentil itu kecrek. Mes. Apaan? Kecrek mah dipukul. Nggak ada yang... Kalau alat musik yang disentil itu alat musik yang kagak mau latihan, dia malas sentil. Bapak nih dulunya pinter nih bapak nih ketahuan orang-orang sekolah pasti Sini, sini. hapusan. Aduh. Mbak. Ke sana, sana. Ya. Duduk nih. Mana lo menerusin mana? Aduh. Mau. Madep kemari, bapak yang nyopir, lu mah diem aja. Makanya bapak tuh punya motor, punya mobil dong, Be. Gini hari zaman udah modern, beli mobil nggak mau, naik motor nggak mau. Buat apa lu dikasih kaki? Hah? Mikir. Babe udah umur 87. Waduh, kok belum nyampe waktunya? Sekarang coba lu lihat dah anak muda jalan ke sono 300 meter naik motor. Betul. Ke sono naik mobil, mana sehatnya? Coba bapak jalan kaki capek. Kirain sehat. Ah, Babe mah orangnya biar udah tua juga seneng bercanda, Be. Be, ngapa sih Be nggak kawin-kawin, Be? Semenjak emak meninggal kena itu ke apa namanya? Kesangkut layangan tuh, Babe. Kawin. Babe, emang nasib emak lu cuman kesangkut layangan aja meninggal ya. Bisa begitu kenapa sih, Be? Lagi emak lu lagi di hotel tingkat 8, ada layangan kesamber jatuh. Emang emak dari muda emang sering main ke hotel, Be? Babe dulu waktu ini. Gaya amat orang naik pun rambutan aja jatuh berdua. Ya, lo mau nerusin kemana? Ya, universitas favorit gitu, Be. Universitas favorit? Be, kalau saya mau nerusin seni dan budaya. Kagak tahu. Iya, cuman tuh denger gosip katanya si abang katanya jualin tanah kita mulu, Be. Yang di utara udah habis semua dijual sama dia. Makanya gua heran sama lu ngaku bisnis kagak ada untungnya. Apa-apa banda orang tua lu jualin kagak bisa begitu. Ade lu nih pikirin. Ade lu masih butuh biaya. Ini namanya orang Jawa lama di Betawi. Bukan orang Betawi. Begitu. Ya, Be. Emang gua kagak boleh ngomong Betawi? Lah siapa yang bilang boleh-boleh aja bujuk dong. Gua rasanya kayak GEPEP. apa-apa. Lah, kagak apa-apa, Be. Sekarang ngomong-ngomong jam berapa, Be? Jam 4 seprepet. Iya, Be. Nih, alat ini satu-satunya milik Babe. Orang Perancis kemarin kemari datang. Orang Perancis. Ngeliatin ini. Nah, kalau ini Babe jual, ini adalah warisan budaya Betawi. Kalau Babe jual dibawa ke Perancis. Gambang Kromong kagak ada di Jakarta. Gimana lu kagak mikir apa? Cuman karena Iya, Be. Babe lagi butuh biaya. Iya, jual aja. Apaan yang mau dijual ini? Iya. Nggak bisa. Kalau emang ini dijual antara saya dan Babe, hubungan kita putus. Ini seni dan budaya kita yang harus dilestarikan. Hubungan kita, Hubungan saya dengan Babe putus. Emang kita pacaran? Maksudnya hubungan keluarga antara orang tua sama anak. Babe, Begini. babe. Lah, gak kenapa-napa. Emangnya saya nggak boleh apa ngomong bahasa Jawa? Ya, Be. Nah iya kagak apa-apa sih sebenarnya. Sini Neng, mari bilangin. Emang ini mau dijual, Be? Jadi begini. Jangan gara-gara ngurusin anak akhirnya ini kita jual, Be. Kesenian kita hilang, Be. Ah, lu Bagus. lagi lu, gitu aja lu. Ah, lu untung adek lu. Ah, lu. Ah, lu. Cuman pemikiran lu bagus juga ya. Kalau itu gua jual, warisan budaya hilang kita. Nanti kalau kita mau lihat alat-alat ini harus ke Prancis. Betul. Cuman bagaimana kita butuh biaya. Ade, lu ini tanah Babe masih ada 8 meter. Saya aja gadein, nggak apa-apa. Laku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah ketemu mertua juga nih kelihatannya. Apa kabar mertua? Biasa. Ah, ini adu-aduan. Iya. Abis main ayunan. Kenapa?